few moments later. O cherai ba nogo da phai tong kha nai sima nai kha nai. O phai bai basa mo cherai ni hala. Dibor bo siliya, phung bo siliya, hor bo siliya, se thon thuo, thon thuo. A kisa a tiya tuition thang khaima bai la se muktwi thang liya. Ulta pulta, ulta pulta, ulta pulta khaiye. 5 minute si pungya kho, se muktwi thang tongkha bo. Buile pori tongmai khna sapung hopung khna pori khani bagwi mai twi chaya khaiye. Bokar se tabo thuma bo se khubla la sarik tokha. Kola bon tini latha bo se, latha ya se bo tini wngla. Bwsa glak bo tini latha sinai wngla kho. Bon tini latha ya sa tei wngla kha. Oi, bwsa hima kre no? Or da, aro bo thui tokha. Agu thuna si. Ma, ang no namung thang sai mali able. Mo ma batri ko sakai bai thui ta nu ta tui se. Bui le ala tu sani hai thui ta nu kera tu kha. Iko, nukha de, sosa kaino tei kisa khaino. Buino masa hamya wansuknai. Nokni kahamni bagwi saka hwnkhe hamya hinjago norok bai. Porna he pordi thik kai, no takla phel simi wngkha to. Latha khe swrabri no. Wngkha, poriwano, poriwano. Ha nangliya se. Belai laisuka. Porikha gana hini sengla le ang wansuk dibor thiring thiring pori tongmaiyo. Doti boino hai aswk no khe aswk di. Iya khe ang tei ekbar boi kwrwi nuk phaikha hwnkhe ta tangjak nwng ang bai. Thangna akon. Hai bolok khe sport nani ang khe khe charap na khe. Oh no. Ang khe khe rogoi por na bo sele u. Rogoi bai sport nai na kho. Tam thuna muchung tokha se. Thui sikna ku, kudda, momo kha phaya, thasing naikha hwnmani, bobo saimano ku, manwi song kai khna. Ang thuna tang. O, mo cherai ba. Tamo thuya tong twrwng, khorang bo khwnaya, thung tong khna pore din sakhe kabujakmani, thui tong sukani da bo, thangwi naigwna ku, topha ang saima tokha bo thui tong hwnwi, ang thang naigwna ku tini. Iko to, ang wansuk tongmani na nakha tite, thun tongni ra bo, abani khorang khwnaya ta. Oi, bwsare. Hai, ang thuya bele, ang ba mwtwi khe se rogo, oi mwtwi khe nai tongo. Abo no nwng khai thuma hai ma tongjak khna ta bai muya, hai bokhorogo bui tong phaio. Ang pori si tongo, poriwi nwng mwtwi khe tongmano mukumjak twi hai ma tongkha ta, ang saimaya diba. Ang ba nini porima rokno, thuma rokno saimaya bwla na, ang le nwng ba agi cherai phang chini tong haya bwla, boro saimana ne. Nini talik balik tongno joto saimano ang pori da tong, thui da tong. Buida phakiri na le. Kem thani swrwngno nangya bwla, bole bwkhe bo rikna rwngti rwngo.